Setelah gancet 6 kali, tinggal starter. Setelah gancet 7 kali, sudah dibongkar, diperbaiki. Ngapa barang? Suara halus. Kendala noken as 7 kali gancet.
Tapi tanah kopi ini piringan gitu
berantakan. Itu biar karena berbalik mas. Oh, pelosok itu dia nangkaris pak, sudah. Biar tabok. Yo bu, tengok bu. Kami tambah gue, kami tambah. Dia kami tenang naris mah. Waris mana dia? Tambah aja sih pak. Bulan 3. Hah? Harus kami kok mau dong. Kalau ini Regane ganti Mas. warna yoso Hah? warna yoso Regane di hijau ini kok padu mata belah kali ya aku regane nang daerah kono Mas nang kono kuwi gedung-gedunge. setelah dibongkar ya, ini stang piston bagian metalnya udah baret, udah aus baret, keempat-empatnya udah baret semua. Udah baret, mesin jadi kurang halus, udah baret parah.